Liisu ja jalatsid. Liisu läks peegli ette ja asus juukseid kammima. Liisuae, kostis korraga kingariiulilt hüüe. Pane täna meid jalga, eks? Hüüdjateks osutusid ema peokingad. Vaadake, millised te välja näete, porises Liisu vastu. Te läigite nii imelikult. Ja üldse on teil üle mõistuse kõrged kontsad all. Teiega on nõme käia. Pane ikka meid jalga, lunisid kingad edasi. Siis läheme teatrisse ja kohvikusse. Urjuh, hurjutasid vanaema Vildid nurgast. Kas te saate minema nurjatud? Mis te hullutate lapsest? Pai-Liisu paneb hoopis meid jalga. Ja me läheme parki, istume pingile ning arutame maailma asju. Seda, et poes on kõik kallimaks läinud ja... Vildid ei ole enam moes, tänitasid kingad, kes ei mõelnudki nii lihtsalt alla vanduda. Praegu patseeritakse ikka kingadega. Talvel aga tuleb ringi käia nii, et naba paistaks, sest nohune nina ja lõdisemine on moes. Siis lõi kogu jalatsi riiul sumisema nagu mesilastaru. Kõik käimad karjusid läbisegi. Kõik nad tahtsid, et Liisu just neid jalga paneks. Sõidame moole, hüüdsid potikud. Nemad rääkisid hästi jämeda häälega. Bussini on oma pool tundi aega. Liisu mõtles veidi järele ja küsis. Aga mis me seal peale hakkame? Samunegi, et kaevame peenrad üles, teatasid potikud elutargalt. Maal on värske õhk ja porilommid. No mis sa hing veel ihkad? Kisa peale ärkasid üles ka karvased toasussid. Nad ringutasid kassi kombel ning hakkasid kohe manguma. Ära kuula potikuid, nurrusid nad. Pane hoopis meid jalga, siis võime terve pika päeva teleka ees lösutada. Järsku on multikad juba alanud. Mõtle, millest sa Liisu ilma jääd. Suvel ei vahita telekat, ei jätnud potikud jonni. Suvel tehakse maatööd. Aga sussid ei kostnud musta ega valget. Nemad olid selle jaoks liiga laisad. Potikud panevad varbad higistama, ütlesid hoopis plätud. Ja potikutega ei saa rannas möllata. Mukk maha, vullekari, kurjustasid potikud. Plätud aga on üks õige sõna kuulmatu rahvas. Juustukad, hakkasid nad potikuid narrima. Nüüd puhkes ilmatu suur riid ja mürgel. Tahame maale, kisasid potikud. Tahame randa, karjusid plätud vastu. Kuulge, hüüdsid korraga peokingad kohkunult. Kus siis Liisu on? Aga Liisu oli juba ammu õues. Ja õige ka. Suvel on ju paljajalu kõige mõnusam.